Helo bawb, dim a Sonny. What was your surname again, please? Siarad Cymraeg. Car registration. Nid handover. No, no, Cymraeg, Cymraeg. No, nid handover. No, Cymraeg. Siarad Cymraeg, siarad dŵr Cymraeg. Da chi dim yn siarad Cymraeg? 30 y room. Room, room, dwi ddim yn deall room. Yeah. Dwi ddim yn siarad Saesneg. Helo bawb. Da chi siarad Cymraeg? Siarad Cymraeg? Cymraeg? Would you like me to, would you like to order anything? What would you like? No, no, Cymraeg, no. No. Beth ydy dy enw? Megan. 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 Ok, Megan, da iawn. Sonny. Sonny. Braf gwrdd â chi. Helo. Bawb. Dwi'n yn TechQuest. Helo. Prynhawn da. Prynhawn da. Siarad Cymraeg? Dwi ddim yn siarad Cymraeg. I'm afraid not many people speak Welsh in South Wales. It's a very regional thing. Ok. So you've got like North Wales, like, Da chi'n dim yn siarad Cymraeg? a bit. I know a bit. I know the basic stuff in school. Oh yes, Ellie. Siarad Cymraeg? Da chi'n siarad Cymraeg? O, da iawn, da iawn, da iawn. Diolch yn fawr. If you just ask Helo. Da chi'n siarad Cymraeg? Ah, ah, ok. Helo. Da chi'n siarad Cymraeg? Da chi'n siarad Cymraeg? Ah. Helo. Dwi'n Castell Caerdydd. Helo. Da chi'n siarad Cymraeg? Dwi'n siarad Cymraeg. O, da iawn! O, dim ond un person o staff yma siarad Cymraeg yn anffodus. Helo, dyn yma. Helo! Helo! Da chi'n siarad Cymraeg? Da chi'n siarad Cymraeg? None of us speak Welsh. Oh! Yn anffodus. Helo bawb. Dwi yn Cana un. Helo. Da chi'n siarad Cymraeg? Say again, sorry. Da chi'n siarad Cymraeg? What's that? Cymraeg? Da chi'n siarad Cymraeg? Oh, I don't speak Welsh. Hello. Helo. Hey. Prynhawn da. Siarad Cymraeg? Helo bawb. Dwi'n chapter. Helo. Da chi'n siarad Cymraeg? Dwi'n dysgu, ie, yeah, dwi'n siarad yn tipyn bach. O, tipyn bach. Dwi yn byw yma. Helo. Da chi'n siarad Cymraeg? No, no, no. Okay. Cymraeg? Okay. Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? Na? No, sorry. I'm Oh, okay. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Does neb yn siarad Cymraeg yma. O staff ganolog Caerdydd. Helo. Hi. Hi. Da chi'n siarad Cymraeg? Fi yn siarad Cymraeg. Siarad Cymraeg? Fi yn siarad Cymraeg. Da iawn, da iawn. Da chi'n siarad Cymraeg? Na? Oh, okay. Diolch yn fawr. Hwyl fawr. And every man. Braf gyda chi. I'm braf cwrdd â chi hefyd. Prynhawn da. Hello. Siarad Cymraeg? Dim Cymraeg? No, sorry. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Helo. Da chi'n siarad Cymraeg? Sorry. Cymraeg? Na. Cymraeg, na, na. Making Siarad Cymraeg? Na. Prynhawn da. Siarad Cymraeg? Trio siarad Cymraeg. Oh. Fi'n dysgu siarad Cymraeg. O, da iawn, da iawn. Prynhawn da. Siarad Cymraeg? Na, na. Diolch yn fawr. Prynhawn da. Siarad Cymraeg? How can I help you? Siarad Cymraeg? Da chi'n siarad Cymraeg? Siarad Cymraeg? No, no, okay. Diolch yn fawr. Da chi'n siarad Cymraeg? Na, da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? Na? Na, na, okay, diolch. Da chi'n siarad Cymraeg? Sorry? Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? Na? Diolch yn fawr. Na da. Da chi'n siarad Cymraeg? Siarad Cymraeg? Na? Na? Cymraeg? Na? Diolch yn fawr. Helo. Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg na. Pnawn da. Da chi'n siarad Cymraeg? Siarad Cymraeg? Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg na. Oce, diolch yn fawr. Chi'n siarad Cymraeg? Ie, fi'n siarad Cymraeg. O, da iawn, da iawn. Se, da chi dysgu Cymraeg Es i yn ysgol? Ysgol Cymraeg, ie. O, Ie. Ysgol Cymraeg? Ie, a gatre fi siarad Cymraeg hefyd. Pnawn da. Da chi'n siarad Cymraeg? Siarad Cymraeg? Na. O, oce, diolch. Da chi'n siarad Cymraeg? O, da iawn, da iawn, da iawn. Ychydig o nifer Cymraeg. Dim ond un siel. So, Rain a Rain. So, mae dyn ni fel Reina a mae dyn ni mwy na. Da chi'n siarad Cymraeg? Na. Oce, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Hwyl fawr. Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? Na? No. O, diolch yn fawr, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Da chi'n siarad Cymraeg? Ydw, dwi'n siarad Cymraeg. O, da iawn, diolch, diolch, diolch. Mae Cymraeg yn really dda. Wel, does gen i ddim, ddim amser ar y foment, oherwydd mae'n rhy brysur. Ah, Mae'n anffodus. Ie, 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 ie. Ie, mae gen i gormod o llefydd i edrych ar yn anffodus. Ie, sori am hynna. Na, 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 dim ots, dim ots. Oce. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Mae'n ddrwg gen i. Oce, oce. Diolch, hwyl fawr. Helo. Helo, da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg? No. Na, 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 na. Diolch yn fawr. Da chi'n siarad Cymraeg? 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 Ie, ie. Cymraeg, ie, ie. Siarad Cymraeg? We don't speak. Da chi'n gweithio yma? Sorry? Siarad Cymraeg? Da chi'n siarad Cymraeg? Cymraeg, na? Na? Oh, oce, diolch yn fawr. Helo, da chi'n siarad Cymraeg? Ydw, rwy'n astudio yn brifysgol yn Gymraeg. O, da iawn. Ie, ie. Oce. Ie, a fi'n siarad Cymraeg i gwsmeriaid mewn fan hyn. Helo. Da chi'n siarad Cymraeg? Sorry? Da chi'n siarad Cymraeg? I actually don't. Oh, okay. Really, I don't think anyone here speaks Dim ond. Welsh, Emma. unfortunately. Helo. Siarad Cymraeg? Cymraeg? Sorry? Da chi'n siarad Cymraeg? Na. No Cymraeg. O, oce. Diolch yn fawr. Siarad Cymraeg? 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 Cymraeg, na? Na. Diolch yn fawr. Helo. Da chi'n siarad Cymraeg? Siarad Cymraeg? Cymraeg, na? Na, oce. Diolch yn fawr. Hwyl fawr. Helo. Da chi'n siarad Cymraeg? No, wel, tipyn bach. I tipyn bach. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, ie. Hwyl fawr. Ie, hwyl fawr. Bore da. Bore da, prynhawn da. Prynhawn da. Noswaith da. Noswaith dda, ie. Oce, da iawn. Diolch yn fawr. Hwyl fawr. Da chi'n siarad Cymraeg? Dwi ddim yn siarad Cymraeg. Na. Oh, a Welsh speaker. Da chi'n siarad Cymraeg? Oh, I don't speak Welsh, but give me a moment. He's one of our Welsh speakers. O, da iawn, da iawn, da iawn, da iawn. Helo, helo. You Da chi'n siarad Cymraeg? Ydw, ie. O, da iawn, da iawn, da iawn. Helo. Prynhawn da. Da chi'n siarad Cymraeg? No. Na, di. Ah, Teithiau cwch siarad Cymraeg? Oh, chips, I don't speak Welsh. Staff arall y siarad Cymraeg? Some people speak Welsh here, but only Staff? Yma, staff? ie. No, Na, na. no. Na, o, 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 o.